Ibangina saban ni thak tupan jang sak the min lan ki kho mi ma kim tupain sabat thupa teng pe hin la ete kitang sabang lung nop khamon na thupa te tupan mi ma kim tunga tuni sabat thupa teng bok kim seta hen tuna tim song asakhom pa hini tupa a in siang tho sunga om hi tupa a in siang tho sunga om hi dai di de in om ta un dai di de in om ta un a mai a dai di de om ta un a mai a amen. Din namin ito ba kanan ini? Come to him and love him, tanpa tu lekas yang kau azon, biar sengaja Tuhan bangkit atau mungkin itu. Oh, dan dingin, amin. Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you so much for the Sabbath that you have given us today. We thank you for the place that we have this morning, whereby we can gather together to be here, to worship you, to learn from you. And Lord, as we continue with this program this morning, we pray that you will forgive our sin and you also bless the program so that we can worship you in accordance to your will. Thank you, Lord, for hearing this prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Kakak sungton tungme de semna bol na te biak pasenina ciram na ludam na te ong piai na tuni ama sabani siang thau te ama betheri na hun hoi hun phang piai biak pasenina wanglen na ukzona min thana te khe pe ani sabana ni ton tung den ta hen pamungina rbc panalading za le som thum le giat le ri san na sakilla na ko sakilla to ma deuna ai hunte bulletin da ni na kal son ding hanga tuina mai thak pulak na mete ini nge zel hi ZLC por pia khat ve kong ki khom na hi achi khayo ma le he pina to mai zum no takina nong ki me sen na dingu teng panina ong samungai om lian lo ma yom lian ki ale lungdam hang milui vi ve hi changina tuna pamungi lama kai na to mete panna la te sana to khi changina khuk din thungen na omakai sakdi na pasta Daniel mung zatak na to chialini Din lamin to pa min phanan nei khom ni gam lapi mual tunga sing lam te tu game gam gen te na mai zum na lim ahi tua kwa pi kai thi le tung bu
ดีอาอีถวายเป็นป่าห้องสีนาฮีตัวสิ่งล้างได้เก็บอยู่ในเกนี้โซรามีภาคาตุโซมาเตตัวสิ่งล้างได้มาลงเล่นเล่นนี้ความรู้ก็เก็บนาทีมาเตมีตัวสิ่งล้างเตอาจุสิโลหะมีเก็บกับพวกเราตุนาอาสุฮีอาเซียตุโลวิวาตุมโลนาลุสยาฮีกาลานิวานาโกโมริมีตัวสิ่งล้างได้เก็บอยู่ในเกนี้โซรามีภาคาตุโซมาเตตัวสิ่งล้างได้มาลงเล่นเล่นนี้ความรู้ก็เก็บนานิมาเตKamona ông mai sa ông xiao dấu sắc tí si sắc hoa nghìn Giêsu phong si ba sen ta ba si san xiang thơ hoa ông ba na tua xin lang te ga ve ve hoa mi tua xin lang te ge yêu ge ge ni so la mi pa pa tu so ma te tua xin lang te pa long te le miความรู้ก็เก็บนานิมาเตตัวสิ่งล้างแต่ความมีเป็นรู้เสียงเกนี้ตายนะสุนาบาตัวปีกาลีตัวอิเลปัตเปเซียโอสันติอาอิตาอามาโตอามิทังโกติมีตัวสิ่งล้างได้เก็บอยู่ในเกนี้โซนามีภาคาตุโซมาเตตัวสิ่งล้างได้มาลงเล่นเล่นนี้ความรู้ก็เก็บนานิมาเตไปถึงพวกที่เท่านั้นเอง Katupa, hongit kapasian, singlam te tunga nata, siin kamo nate ong sop sianga, tuni na tontung nun ta na ong lui kapasian, nang matunga, mintan na vanglen na te khem pe kong piau hi, taupa kapasian, nang ma inong it na le, nong he pi na te in kamo na sauna lian zo a
Tuni na tau papasyan na may pazong ding na ungpay na tanaw te na may akong kunihi. Kamo kakil na teu tau pa naman ung may sakin. Kalung simvan gikte kem peu nang man ong swakya saka. Nang masunga tol dami na tute lungaya. Nang mato tau pa sero kilom tang na hunpa tak nong piak nang kong kiap masawhin. Tau papasyan hibang na hunwam tak zang te hima leung. Kapian na kagam kakankian na kagamu zogam kol gama tau papasyan kidaw na kita na te umina inte ki halina tau papasyan sian na tampi piang kom kala tuni sabat ni nangon atol nga telo na tau pa au mi tampi kapokuhi kagamong cidam sakin kumpi hoy te ong pia in tau pa nangman tupang piak sakin tau papasyan tuni na ming muna apiang telo ding himale tau pa nang maapiang sakte o dai nato kidim gam noam it nato kidim gam noam nang ma naseb nato hun abe sak gam noam ai thei na to pa naman ong po pakik in to pa pasian gam boy na hang ong pai ong tai na tanote kapol pimipi te kam mi pi te ma zong to pa naman Malaysia ong kemina ko te ong kem le ong makai ahi UN lampan makai te zong Malaysia kumpi zong Kipol na tuam na makai te tau pa naman tupang piasak in tau pa naman inonggel sak na chiang bangina tau pa amaw te na sema nang mahoy na te tau pa sero kamu tau zel na amaw te sem na bol na te tau pa naman omping yata in tuni na tau pa pasyan mitampi ina kat ni lawina mat te hen te tuak te le tau pa seno din mon lao huaya kau mua Himale tuni chiang dong ong kem kapasien mai lamu na zong kimuang siama bek tamlo na to pa kat nga nailo te zong asol lo na nga the na to pa naman lampi gel sak in o to pa nang man tupang piak sak in yuen nei te zong baban te kisot to wa lungdam taka to pa nang ma inong gel sak na gam tum na te agal te ding na naman tupanam kimong piata im to pa pasien pol pisunga Tuni na nu pinaw pai hi nu lulun nu huai lek nu zam nu ngai pi nu niang no te le adang te zong om ding hi to pa pasien naman tupang pia sakin anaw pai te dam pia chidam mina to pa nang ma hoi na te mua chidam mina to pa ki khei ki at kul lo na aswak the naw na naman om pin sum le pa ekisam te jawa jire nai na te to pa naman ong kilang sakta in pol pi mi to pa pasiano adam lo ahi nu ching khan lun pa zam do pau nu lian del hi tang lang pu nu naw moi no te zona veng tom pa ne zo nu chi lulun te in kwan ma mai zona to pa sero dam lo te ka phokui to pa no ma khasiang thun om pi in o dam namang pa jesu nang ma kianga ong pai na nam kim te adam sak kapasiana tunina saban nina lungsim dam na bek tam tak sadam na te to pa naman got sak in naman tu phang piak sak in naman kep sak in bek tam na to pa thong sunga mai Lucas in nule pa te zona pa tang khup sian muang ai zona tang thang sian khai zona to pa ka pokui na tanote to pa naman tu phang piak sak in thong sunga om hi ma le to pa so loina to pa suwa tak the na le tulai takina to pa ko ma i hen zo lungsim suwa tang na nang ma to ki zop na lungnop na te to pa nang man na tanote ong piak sak in sabat ni nop na te to pa pasien na tanote i taksa bek thamra akhawa to pa naman ong got sakin china ma khuswa kung api tuni na to pa nama thu tang ko ding pasta ko zel nama me phanna la sa ding na tanote zong na o vai pok anei atom te nang man thu phang pia in naman ong kemin kabiak piak naw abula lai top dong nang gol zo pi nang jesu min to lon ko kom kong kia bi to pa pasien Ko te hong tum now, hong ai to pa, ko la hong ai la, hong piat lung nop na. ite ngai tangina
hom thungen nang makai hi pasta Daniel mungtunga lungdam ma mahang tunai hunte sumpihan thon na lam to izom dinga sumpihan thon nai man chengina di konte na sumping kai khop sak dinga tua sungina thang teu nawin lang sadingina tua lang sak ma dewina mete video tom no khat media lampanina nakigin sakulla to video man chengina thang teu nawina to pa min phan na to zom to ring hi chi aban banina asamini tu Happy Sabbath, Anthony. Bel sumpi kihan thot ding bel kihan thot chi sang ina ki phok sakik na chi zoni na tuni zong lamet lo piang ding thei wat kai te lung dam sinin dang dai pai mana lai sang tho kong te tunia din na sumpi piak kian mana lai sang thoi lungai khop di na pai khian na lian som thum lenga neu som ni de khatong sim noming pai khian na lian som thum lenga neu som ni de khat lai sang tho poten jong na le mun la sim khom ni pai khian na lian som thum lenga neu som ni de khat lop na lung sim le piang nop na lung sim anei pe ma hong paiwa i khop na pon buk bol na ding le ana sep na ding khem pe le pon siang tho te azat ding in to pa tunga apiak te hong pai piu hi pen Israel mi te gam la kang vak lai ta kuna jini khanan gam zonang pada ta kuna Moses in piak na dina aluang nget tak chiang ina Israel mi te piak na hi ta ka bang chi hiam chi de lop na lung sim le piak nop na lung sim anei pe ma hong pai wa chi sumpi te piak tak chiang ina mi te dem na chi khoi ke de mo ta i ge ya te sang atam zo chi so hi lo chi te hi zo lo ina ei piakin ilung sim pan ina ipiak khian nop na lung sim lop na lung sim na piak khian nop na lung sim to hi ding thu pi hi tua le khat ak sam le thu pi ka sang ma khat in bang hiam chi le tu na naw pang chi pian nin ge jong bel naw pang hiang naw pang ya neu ma amau le mau a khia thei tai nak le sum pi pen amau le mau khiat na i pat ta tang ding pen thu pi hi ba hang hiam chi leตัวปั้นอันนี้ปั้นไม้ปัตตาใจนะมาส่งสุมปีเขียนนะมันผัดนางเทียงว่าไม้ละมามาว่าแต่เดียนไม้ละมูเปียแค่นมนาลุงซิมเปียแค่นาฮัดแต่เป็นตัวปั้นหมวกกวกซอกสักเลยมันนะอิตาเตยจอยนะเปียแค่นามาเอ็นเขียดสักแล้วมาเขียสักตังนี่จีจงพอกสักครั้งตัวนี้คงสุมปีหันทดกับดิ้งตัวเต็งหินเตตัวนั้นดิคนเตะเลยทางเตะโตมีเดียเตะsomina sam to hini Sen Pina Sen Pi ke ale la thang te mo alem lel na lem palawaya
Happy Sabbath. Đơn đi cũng là sắc đỉnh bé anh muốn bé muốn chỉ tập sẽ bên phản nắng nên nhỉ. Lý tung lung nôm na su, lý tung qua nôm na su, gió lốc vàng tháp tìm. Lâm la qua ngay tiếng to, xuân lên xa bên thầy lâu, nún nôm mình lệ ghi. Hi đông hôn phân chào, xuân lên mai tiếng bay ta, ném tiếng âm nón lâu. Hông in tin bạc hạt sông, hông tin vô mồm vô ta, nón ta tiếng ập bồng nào.
Idil lam yin to pa min phana ni king ni tu pa kem buนี่กุกซุงต้นตุงนาเซมันนิสักินิสบันนิเสียงโทสักินตอลงายกุกเตหงบอลกับเปียกตัวปัดตัวปานังมาตุนินเบียดินกงปาได้ตะกุนักตัวปานงเปียกสัตว์พาตัมปีลักปานินกงเตพาซาเจตอมพัดกงกิดงกงไฟปิวฮีสุมปีเตตัวปาตอมหางินแม่กิสัตกิเซงนานังมาได้นาบางเรียนมีบุญสวากินนะมาเปียกเขียนตาเตะเข้มปิวซงมาเตะเปียกเขียนนาจะทุมาจะสมกุกละจะขัดดงนังมันพังดิบสักหลายตาอินมาลำหุ่นที่บ้านกุ้งเปียกเห็นนัดเต้าห้างเขาเต้นนังมาตกินนายโซนาเรนมาทุบสันนัดเต้นในนึงนัดสิบนัดบอลนัดเต้เข้มปิวโซนดาวไปดอกจินนัดทุบปัดแต่งเป็นยาได้ตันจิกตัวป้าจะซุ่มยุ่งซุ่มปีเต้นักขุดกองมุนหัวสวากงอาปุหิตปะปัสยานอ สุมพิหันถนนางในยหีป้าสังเนวฮีสุงนาสุมเพียงไก่ขบสักดิคนเตะและสุมพิดอนสุงนาตัวปามินพันนางในสักฮีทางเตวนาตัวลุงดำมะมหางหงเทียมีวากิมขัดเชียซงเบียกว่าเชนีนาทุพาทำปีโตองทุกิกสักตาเฮทางเตวนาซงไม่ได้หมายละมะอามาอีเซียมนาเตเบียกว่าเชนีนาอามากำเล่เลยาดีนาหงจัดสักเซมหลายตาเฮตัวนายหุ่นในดีเสียไปลาเสียงโทมุนแต่งนาสิมนาคงในดีงาโอคิดเจงินะพอไปขังโนแต่ตรงปานินาเชสคอยงาดีฮังก็อยากกิมุเทียมชีเลโซหังมาซาเลียนทุมอันเอวสมเลกียดโซหังมาซาเลียนทุมอันเอวสมเลกียดก็อีตาเตโออีกัมปีเบกโตกีอีลอยลุงซิมตักปีโตกีอีตินอีกัมตันนาโตกิลังสักนีปุลาเขียดตัวปากมาตุงตอนนี้นะมีมากิมขัดตันเจดีนะเบียกปัชนีนะทุพาเตอเปียกสาบานะประสุกหลายตาเฮนตัวนะปอลปีขังโนเตตรงปานินะเชสคอยางไงนี่
ลุงทำไมเลยข้างโนเตปัสเซียนมินอภัทโจเซมเซมมินาเตาปานทุพังเปียกสักตาเฮนตัวนี้นะเอเชียปาปัสตาคูเซลมาลิมโตหุ่นนวมจังทีดิ่งอิมันนะลุงดำหังเอนะมิชชันลำเล่จูเนียนลำมินะมาเตเอเป็นองทุดอนเซมกีดเซมกีจบนาจงเขาเซมจิไม่นิโมเอนะอามาสเปนนะกะเกนนปินะบางเฮียมจิเลตัว ARM meeting จงเป็นตุกุมปานินะยูเนียนนี่นะองมาไก่ดิ่งตัวเป็นโนเวมบาสอมนิเลลีปานินะโนเวมบาสอมนิเลงาปานินะโนเวมบาสอมทุมนีซาบัตนีดงโมตัวเป็นเบียกนาในดิ่งฮีฮังตัวตะกาอากิซัมบังเป็นยูเนียนนี่นะองมาไก่ดิ่งอิสปีกาดิ่งเป็นปาสตายัมไปมิวโมตัวเป็นเฮียกอลกัมปานินะอามาองไวคักสักินะโนเวมบานิ่งสอมนิเลงานีนะเกลเอเซียกิขมนาในดิ่งสอมนิเลกุงนี้เจ้านะสุบังSSC และ ZSC เตโมกิโกมขมนาเบียกินะตัวคิดเจ้านะสอมนิเลสักยาฮิตากะZSC เบียกินปีสอมนิเลกียเจ้านะปูดู Adventist Church ตัวคิดเจ้านะสอมนิเลกัวเจ้านะเกลเอเซียยุดขังโนเตspecial program ดิ่งโมตัวบางนะหุ่นสังคมดิ่งหางตัวคิดเจ้านะส้มทุ่มนี้เป็นวิสมาตัววิสมา MCA เหมือนแต่นี่กูมาฮุบ 4KL อีสันนาโมตัวแต่งอีเวกปีนักกิงคอมคอมดิ่งนะหุ่นนวมสังดิ่งหางตัวตะกาตุยกิภูมินวมเตจงองค์สักเลวเต Bible study เตกิปียอินะเสียเตเอลดาเตอินะเหมือนแต่อากิสัมบังอินะปานงลาอินะตัวตะกาตุยภูมินา harvest โมปอยปีขัดบอลดิ่งหังจิองเกนนัวมิงตัวตะกาอีทุลูดิ่งเป็น restoration จินะโมดินกิกนะกิปัวผัดกิกนะโมตัวทุลูโตปั่นละคอมดิ่งหังจิองเกนนัวมิงตัวนี้ทวงเกนดิ่งปาสตาคูเซลมาลิมเป็นอามา Union ปันหินะ Union Stewardship Director หินะตัวคิดใจนะ Family Ministry Director ตัวนี้โมอากอมอามาตัวหมอปวงนะอันนี้ขอมีนะนุ่งอินะ Division ปันหินะมักไก่นะโตมักไก่เตกิมุขอมีนะอิบิยักอินะกอลกามามักไก่เต็งจิมนะปาสตาเลเอลดาเต็งกิมุขอมีนะ Stewardship ซิมินาเป็นตัวฮิตากะเสียปานะฮิตากะองในดิ่งนะตัวคิดจะเอวัยหุนะซิมินาใช่ไหมนี่มั้งตัวคิดจะนะปาสตาเซงอามามิชชันปานะตัวอินะสุบังะตัวไล่ตักตุนีนะองในดิ่งไม่กุมเชียงอินะอามาหุ่นอเลมดานนะเกลเอเซียตัวคิดจะปีเอเซียจีดานะมั้งหุ่นเลมดานนะองจังดิ่งฮีจะองเกนนัวมิงตัวนะเสียปาซัมนี่มั้งปาสตาคูเซลวัตYeah, this is our church ZSC. The new church, I think you came before, right? In the old place. And this morning also you went first there, right? After that you come here, right? So we occupied this building since February 1st. Yeah. So we would like to welcome you, and I think it's better to stand there, right? So, isang amay la mapay niya. Your Bible. Happy Sabbath, everyone. I'm Pastor Kozel, and you are? I am Lian. Okay. Lian, yeah? Ah, Oh, Lian, thank you. all right. Thank you for translating for me today. All right. Thank you, Pastor. Okay, a greeting from MAUM, Malaysia Union. MUM Panina no setting. Okay, there are two of us visiting the Zomi churches today. Tuni zomi biakin tea ko mini. I think it was announced already.
kong ho thei wa. Yeah, two of us from MAUM visiting two churches here, and I'm here, and then one church visited by Pastor Chai Men Cheng. MUM panina Pastor Chai. Yes. Ya Pastor Chai ama subanga pai hina ke hitanga kong paya zomi por pini kong phatheu hi. And my friend from MAUM, Pastor Francis, is in Pudu. Kalom te khadu Pastor Francis Ben pudua pai hi. I want to extend my welcome and also goodwill to all of you today. Sorry Pastor, I was lost. Okay, I want to say hi to all of you. Na vek pu na damong chingi. You can say by your own. Dammo. Okay, Dammo. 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 Yes. Oh, Dammo. Okay, Dammo. Okay. All right. Thank you. I'm learning Myanmar today. Zomi language, yeah? Yes. Okay, thank you. Okay, this is my family. Hi pen kain kon pi te hi. Actually, when I was in mission, we will go to any church together. The four of us. Ko pen mission ka payu cheng ina kain kuan na kaliu na ka pai khom zero hi. Now, starting with when I was district pastor, every time I go to any church, they will go with me. District pastor ka hi a kipanina ka pai na kain kon pi te nong zui na ka pai khom ngai ngai zero hi. When I was called in the Sabah mission, when I visit, they will go also. Saba mission na ka online na zong ong sap cheng ina ka wa koi cheng na zong amau ina ong zui hi kain kon pi ten. But starting last year, they couldn't come with me anymore Nung kuma kipanina amau ong zui theinon lo hi. because it's too far. Bangangyam chile gam la lo ta hi. The field is too large. Kana sep na pen ong zai tek tek hi manina. Sometimes they will come with me, but I have to spend around 1,500 ringgit to bring them over to visit churches. Khat ve among zui thei na ama ong zui ta ko chiang ina ringgit tu le zanga bang lam sa bina be ka be zer hi. A few months ago, we managed to go to Sarawak to visit a few churches there. Nung deu ina Sarawaka por pi por khat ka pai khom mu hi. And in September, we came here to visit a few more churches. But still, every time I bring them, I have to prepare at least 1,500 ringgit. Nung abe sa September khai na zong himuna tom ka khol ka jin khom wa. Maybe Tomang you- in ka wa khop chiang ina RM tu le zanga tu ni chi bang ka zang kha hi. I really want to bring them with me today here, but I cannot. Tu ni na zong no te maya kain ko na kong pai no ma maya ai zong ina alem lo hi. So in Malay, I will just say kirim salam saja dari mereka. You do know that? Okay, I can manage. Kain kon bup tango na vek pu na damo chinang hopi ngi. But they went to a big camp in Dantai. Dantai kichi kem na sema ma khara amao pai hi tu ni. They have youth camp evangelism in Dantai. Dantai ya tu lai takina youth camp evangelism chi point na setak kharamina to amao pai hi. There were about 2,000 participants. To tenga mi pi tour ni ang hi. Today is the peak. Today is the last day. Tu ni pen atop na ni hi na. And they said there will be baptism in that beach. Tua gun lui pi ge amare. Tui ki phum na dong na setakina om de hi. I wanted to go there with them also. Ke jong to muna amao te to ka pai no ma. But because the program is for youth, and I'm taking care of stewardship and family, so I have to say no to myself. I cannot care. To muna pen I khang no couldn't te go. hi na ai jong na ke ya pen nei sakep zia le in kon kilam zia ai manina ka ut na urtung sak loi nai tenga ongom ka hi. So this is the stewardship team, starting 2021 to 2025.
ในสักเก็บเสียทุลัวฮิเป็นอัทุลูฮินาตูนิละสอมนิละขัดปนินาตูนิละสอมงาดงฮิดิงฮี So the theme sounds like this: Put God first, and I will go. ฮิดานเฮปัสยันมาสสักดิงตัวคือจอดเจงนะเกนซุยดิง Can you respond to me when I say put God first, and you will read I will go, and when I say I will go, you will say put God first. Can? alright Okay. siapa na put God first on chiding ina and I will go chiding moตัวคือจอดเจง siapa na I will go on chile and put God first chiding แซนปีเดีย Okay. แซนปีมาเด้โอเค Okay. they are ready Okay. Put God first. I will go I will go. put God first Amen. amen Let's put God first in our life. inuntang na pasyan masasak ding hiya That's the theme of stewardship. to pen na isakep siya i atubor pihi That's also the preparation to meet Jesus for his second coming. to pen jaisun i ve na ang pai king na ring na kigin na hi If you want to meet Jesus and be ready to meet Jesus for his second coming, jaisu namu noble ama ni ve na ang pai we king na ring na really kigin have ko hi to put God first in our life. inuntang na jaisu ama sa pena ikoy ilo phamo hi The title of my sermon this morning is, this afternoon is The Act of Love. tunia kong sermon ding atulu pen it nai na sep na chi a hi And the text is found in 1 John 3 verse 18. I think it is already read. kong la sing do te atulu ina hi le pen It says, little children, let us not love in word, but talk, but in deed and in truth. alai sing thon ong sim ning kait kata te o ikam bek to akiit hiloin lung sim tak pi to kiit in igam tat na to kilang sang ni It was not talking to the little children only. itenga na pang te tunga aki gen bek hilowa In the sight of our Lord Jesus, all of us are his children. ama pasyani mitanga pasyani maya eteng pen atate ihi This text is talking to us, hi kamarina little children, all of us. katate chinai na eteng ang Let na hi us not love in word or talk, but in deed and in truth, all of us. ivek pi na ikam pi bek to kiat ki loina igam tan na to kilang sak ding hiang God is the owner of everything. pasien pen na kempe anei pa hi Everything. na kempe Everything up there. at sang pen panai na Everything down here. aniam pen donga Our God, the owner of everything. na kempe anei pa pen In pasien hi Colossians 1 verse 16 says, for all things were created in him, the things in the heaven and the things on the earth, the visible and the invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers, all things were created through him and for him. kolose alien khat aneu som le guk na bang na chi hiam chi le van tung le leitunga om na kempe kha thu to ki sai wang let na to te miuk te ana nei te akipan akimu thei hitale akimu thei lo hitale na kempe pasianin amma zangin apiang sakhi leitunga kipan in huilaka a om kempe dongin pasianin Chris ading in ama ma zangin apiang sakhi So everything up there belongs to God. van tung om na kempe zong pasiana hiya Everything that around us belongs to God. ikimi pa ma om na kempe zong pasiana hi And everything in our life that we think belongs to us is also belong to God. inuntang na eya inga isut eya da na inga isut kempe zong pasiana ma hi hi God is the owner of everything. toy manina pasian pen na kempe anei pa hi hi He has given us so many things, aman na kem including our life. inuntang na nongon pen ama hi So we have to be thankful to God. toy manina ama tunga ichi tak ding kisam hi It says here,
be full of gratitude in our life. Be full of thankfulness in our life. โอเคอินุนต่างนะอะลุงดำมาดิ่งเฮียง Because the attitude of thankfulness is good for us. ลุงดำเทนาเป็นอินุนต่างนาดิ่งนะไอ้ยาดิ่งนะหอยมาฮี And it is God's will that we are to be thankful. ปัสเซียนี่นะลุงดำเทดิ่งนะนังละเกยงเดฮี God is love. ปัสเซียนเป็นอีดนาฮี And because God is love, because He loves, He gives. ปัสเซียนเป็นอีดนาฮีอะอามันตัวอีดนาเป็นองเปกียาฮี I'm also the director of family department. Family Department ละมาเกย Director ขัดกะฮีย And when talking about family department, I talk a lot about love. Family in kon kilam zia to kesai ka gen cheng ina in na thu tam vei pi ka gen hi But then, in all things about God, it's about love. pasien to kesai na khem pyok ben it na hi In stewardship department also, actually, we are talking about love. ibiak piak na te ai zong ina na khem puwa it na hi Love for our God, pasien kyang panong pa it na love for our family, in kon it na love for every people in this world. leitung om mi khem pyok ben it na And God is love. pasien bet it na And hi because He loves, ong it manina He gives. aman ong pekia hi If we love our wife, izi te it le we will give something to our wife. bang lo khat pe ding hiang If we love our husband, ipasal it le we will give something to our husband. ipasal te tunga If na we, khat pe if ding we hiang love our children, itate it le we will also try to think something to give to our children. na khat lim lim ipen nuam hi If we love our parents, inu le ipate it le zong as children, we also want to give something to our parents. inu le ipate arena na khat lim lim ipen nuam ham tangi Because love gives. bang hangyam chil it na ichi ben pia khet na zong hi The very heart and foundation of stewardship is love. ne isakep zia I abul pi le amung pi pen Yeah. it na hi Yeah, when we talk about stewardship, actually, it's about love. ne isakep zia ne isato kesai thupa to kesai igen tak chang ina hi But bet it na hang hi sometimes when we say that stewardship is love and stewardship is money, and does it mean that stewardship is about love of money? ne isakep zia igen tak chang ina ne isakep zia ichi pen sum hiya ne isakep zia ichi pen it na hi ichi tak chang ina sum it na pen ne isakep zia hiam chileng hi mo hilo No. hilo hi Okay, it is about love to other people. When we have money, we want to give, we want to distribute, we want to share our money to our to the people. midang khat I tak chang ina inne sum le pai te pen amau ti aring na I pek henu ama amau te I hom son nuam hi But the stewardship is all about money. tole ne sa to ka sa igen tak chang ina sum le pai bek mole No. hilo hi Stewardship is about everything in our life. ne sakep zia ne sa to ka sa igen tak chang ina inun tang na khem pe pen ne sa hi We try to summarize all the things that God given us in eight word here. hitanga kamal giat to pasien in ong piak ne sa khem pe gen kong som ding hi Okay, God has given us time. pasien ina hun ong pia hi God has given us talent. pasien ina talent siam na tom tom pia hi God has given us testimony. pasien ina te chi ong pia hi God has given us treasure. pasien ina naman phang He pia has hi given us temple, pasien ina biak piak nang pia hi territory, gam zong pia hi and tribe, nam zong pia hi and also truth. That's the summary of blessings that God has given us. ทุมมานซองเปียตัวเต็งเข้มเปียวเป็นนาเข้มเปียวอีอัตมาเกนนาฮิฮิ We start with word thankfulness just now, gratitude. เดนินะอามาไซนะลงดำนาถูกองเกนคินี And then we went on with the word love. ตัวคือจอดเจงนะอีดนา So how can we interconnect this?
with love and gratitude, with time, talents, testimony, treasure, and so on until the eighth item here. ตัวกงเกนหุนทาเลนเตจีอีวันมันพาเตอีเบียกเปียกนาเตจงอีกัมเตจงเดนากงเกนมาสักลุงดำเทนาและอีนาเตตัวบังจีดานินักกิเปสักเทดิงเฮียม Let's say it like this: with time that God has given us, ด้านนี้นะองเกนนิงปัสเซียนี่นะหุนองเปียฮี how can I say, how can I show gratitude, thankfulness for the time that God has given us? ปัสเซียนินเกยหุนองเปียตัวองเปียหุนตัวอามาตัวกัลลุงดำนาเป็นบังจีดานินะหลักเท With ดิ the งเฮียม time that God has given us, ปัสเซียนี่นะเกยหุนองเปียเป็นตัว how can I show love to our fellow brothers and sisters, to my family, and to God Himself with the time that God has entrusted us? ปัสเซียนี่นะองเปียหุนตัวอินกวนปีเตจงนะอิสังกัมเตจงนะตุนียองโคอุเลนานุเลปาเตตุงบังจีดานินะหลักเท With ดิงเฮียม the talent that God has entrusted us, ปัสเซียนี่นะองเปียทาเลนโต how can I say show gratitude, thankfulness to God, and also love with the talents that God has entrusted to me? ปัสเซียนี่นะองเปียทาเลนโตอามาตุงกอยดานินะกัลลุงดำนาหลักเทดิงกอยดานินะกะอีนาหลักเทดิงเฮียม Okay, we will see the testimony is also given by God. ตัวนั้นนับบัตทุมนะเตจีอิจิเป็นปัสเซียนี่นะองเปียกอหินาองหลักดิงหิง Special to people who puts God first in their life. อันนุนต่างนะปัสเซียอามาซาอากอยเตนะเตจีในหำตังฮี If we never put God first in our life, God will never give us testimony in life. อินุนต่างนะปัสเซียนเป็นนับบัตขราอีกอยไงเกเลจิกมาหุนนะปัสเซียนนะอเตจีองมุสังเงโลดิงฮี So the gift of testimony will be given to those people and only to people who will put God first in their life. ปัสเซียนีหอยนาเตจีเป็นมีคัดอันนุนต่างนะปัสเซียนนับบัตขราอากอยเลตัวเตตุงเบกะปัสเซียนอามาเตจี And กอยดิงฮี when we receive the testimony, ปัสเซียนหอยนาเตจีเตอิมุตักเจียงอินะ how can we show through the testimony that God has given us that we love people, that we show gratitude to God and to other people? ปัสเซียนหอยนาเตจีอิมุตักเจียงอินะตัวเตจีตุงโตนี่นะมิดังเตอีนะมิดังเตตงะปัสเซียนตงอิลุงดำนาบังจีดานนี่หลักเทดิง The ยาม treasure that God has entrusted us. ปัสเซียนนี่นะองเปียกน้ำมันพาเต To this treasure, how can I show thankfulness? How can I show love through this treasure? บังจีดานี่นะปัสเซียนตงะลุงดำนาหลักเทดิงะบังจีดานี่นะอีนาหลักเทดิง And กะเฮีย this, ม then this temple, ฮิข้าเสียงโทเบียกินเป็น this body is the temple of the Holy Ghost, Holy Spirit. ฮิปุ่มปีเป็นข้าสิเต้นนาข้าเสียงโทเต้นนาเบียกินปีฮิ Through this temple, ฮิเบียกินปีตุงโตนิน how can I show gratitude and love? กอยดานี่นะลุงดำนาและอีนาหลักเทดิงกะเฮี God ยม has given us dominion, territory. ปัสเซียนี่นะอุกโซนาไอซงนี่นะกัมจิตไอซงนะองเปียฮี Through this territory, how can we show love and gratitude? ฮิอินเนกัมเตอินเนกิอุกนาเตตุงโตนี่นะบังจิดานี่นะปัสเซียอีนาหลักเทดิงเฮีย Through ม our tribe. อินนำเตอิมินำเต The ตุง tribe โตนี่ here เลย is Zomi, ตุนี่ไอโซมีมินำเต but the smaller tribe, according to research, is family. อีเป้าตัวไอซงนี่นะอีเบะตัวไอซงนี่นะ Through นำต้นตัวมิน family, ในหลายฮี through family and through the tribe, how can we show thankfulness and also love to other people? อีอินกวนอีเบะขัดตุงโตนี่นะซงกอยดานี่นะปัสเซียนตุงอีนาหลักเทดิงกอยดานี่นะอีลุงดำนาหลักเทดิงฮียม And when God has entrusted us, has given us truth, all of us are here because of truth. We receive the truth because, and because we receive the truth, we are here worshiping God this morning or this afternoon. ปัสเซียนี่นะไอทุมานองเปียตัวทุมานตุงโตนี่นะตุนี่บางนี่นะอากิคอมเทียตัวทุมานหาง When- ตัวกอยดานี่นะอามาตุงลุงดำนาหลักเทดิงฮียม When we receive the truth, how can we show gratitude and love?
pasien khiang panina thuman inga tak chengina koidanina ilungdam na lak khading hiam In every item here, if we can think of something to do with this so that we can show love and gratitude, that's worship. hit tenga kong gen deu na khat kim chet tung to ni na midang te tunga ilungdam na pasien tunga in na chita ilak kia thele to pen nei sakep zian ahi hipahi. And if we really can show love and gratitude through these blessings that God has entrusted us, actually we are already prepared for the second coming of Jesus. Hi kong gen deu da i hun te zong isiam na te zong ne te chi te zong ina to te tung to ni na midang te tunga thupa ibola lungdam na ilak thai in na ilak thai le ai pen jesu ni ve na ang pai na ding na akiging kin i hi Let's go to the time. hun chia pai ni The first one is time. ama sa pen na hun na hi Ellen G. White says, our time belongs to God. elen jiwa in bang na chiam chi le i hun te pen pasien nei sa hi Every moment is His. hun kem pe hun sim pen ama hi And we are under the most solemn obligation to improve it to His glory. amai gamle amai min than na ding ina min than sem na ding ai te pen athupi ma aza ta khoi ma tawan ti sei khat anei hi to noya au ma hi So through this writing from Ellen G. White, we are told that we have the obligation to improve the time for God's glory. i hun te pen hi elen jiwai lai a tung to ni na ai ten khem pe na i hun te tung to ni na pasiani min than sem na ding na tawan anei te hi That means we have to use time wisely. toy manina i hun te izat siam ding ki sam hi Ecclesiastes already tells us that we have time for all things. thuir nai na kala mole thuir na mole thuir nai na ivek pi na hun inei lamong gen khini And that we have to prioritize the most important thing in life. toy manina inun tang na athupi ma te pen i thupi sak ding ki sam hi Worshipping God is most important. pasien i biak piak na pen Family athupi also pen pen hi important. Family time also important. in kon pi te i hun i piak jong thupi hi Working also important. ina sep jong thupi hi Studying the words of God important. pasien thu i sin jong thupi hi Use our time. i hun te zat siam ding hiang Improve the way we use our time. i hun te i zat siam dan pen khang to sem lai ding hiang And through the time that He has given us, show compassion or show love and also gratitude. to ong piak pasien ni ong piak hun te to ama tunga lungdam ko ding hanga ama i na te lak den ding hiang Talent. talent siam na In 1 Peter 4 verse 10 says, each of you should whatever gift you have received to serve others as faithful steward of God's grace in various form. no te kem pe no ong ki pia thu pa kem pe pen midang te a ding ina ala shin tong sim zan ni Thank you. let me read as a Bible. Yeah, alright? I thank you, all the children, all the young people, all the leaders here. You have shown that you have the willingness to use the talents that God has given you. All right, let me read this Bible. Okay. Pita masa alian li aneu som na bang na chim le pasien piak na azat siam te bangin pasien kyang panin nanga u na te mirang te phatom na dingin na zang un. Amen. Yeah, through the what happened this morning, I saw little children singing. That's the talent. They have used the talent to glorify God. Yeah, praise the Lord. Amen. Tu jing sangena zong hitanga naw pang te na pasien min aphadu kamua to te khem pe pen pasien yong piak siam na to ama min ithan sang na And hi also the young pasien min people. sang ta hen. Young people. They were in front here. They were singing. They were giving testimony. And thank God you have used your talent. Ina hitanga naw pang te zong hitanga pasien lana sakwa la sin to kama te na sin naw pen na siam na te pasien adin azang kian na hiwa pasien tunga lungdam ko hang. That's the way how we use talent to show our gratitude, our thankfulness to God.
ตัวร้านhi pa hi pasien tunga I na isiam na te tung tonen pasien tunga I na ila na chi ben to use our talent to praise the Lord, isiam na te ben pasien phat na jang hiya to use our talent to show compassion to other people, midang te love, midang te tunga zong to ran na isiam na te tung tonin na lak ding hiang to use our talent to help other people. midang te hu na ding na zong isiam na te zang ding hiang Testimony. hitenga te chi Ellen G. White, Desire of Ages, page 340. Ellen G. White lai gel khang ton lung dei It lai say- mai za tum le sob li na It says here, as witnesses for Christ, we are to tell what we know, what we ourselves have seen and have heard and felt. ei khazi te chi te ima bangena en bang neya en bang za en bang khan sa chi te pen midang te igen ding ki sama hi If we have been following Jesus step by step, we shall have something right to the point to tell concerning the way in which He has led us. Jesu ina ong makai zia Jesu nung izu zia te pen ama in nung kal khat izu le midang te tunga I hop son ni igen son ni pen ki sama hi Following Jesus step by step means God first, God in front. Jesu nung kal khat ison na zui chi pen And Jesu masa chi na hi And we are merely following Jesus. ama pen nai takina azui hiang When God is first, Jesu amasa ngom nak le and always the first in our life, inun tang na ama amasa hi nak le it says here, we shall have something right to the point to tell concerning the way in which He has led us. hitenga bang na chiam chi le ama to bang ina amai om nak le inun tang na something right to the point mo sẽ đến happy nó tông hô bọc về tua liền alright Something right, something that okay inun tang na ide ina po khat tang tun ding yang Jesu imai ko inak le yeah. But if God is always behind, Jesu inunga iko ngay le He tries to say something to us, but we don't listen because we think that God we don't want what God wants. Jesu pen inunga iko le aman ong hopi nom tale en ki zalowa bangham chin en ama ikisam ke hi In our life, there is nothing to tell something right that we can tell to other people. No testimony in life. to bang ina Jesu inunga iko le inun tang na thum man mi dang te hop son ding khat jong om lowa Testimony te chi dong khat jong om lo hi Testimony is only given to those people who put God first, who let Jesus leads in our life. anun tang na Jesu akim mangkai sak anun tang na pasien ama sa pena akoi te bekina hi Jesu te chi pen nei hi And when we have the testimony, tua te chi nei tak chiang ina we are to show gratitude. Thank God for leading me. pasien tunga lungdam ikaw dinga to po lungdam ing achi chi te And we are also to share it to other people so that other people also can be strengthened by our testimony. That way we can show love to other people also. midang te tunga zong en te chi nei tak chiang midang te tunga zong I hom son the dia midang te zong to tung to ni na thanga dinga midang te zong toran ma ina pasien min phat thei dingi Treasure. tenga van man pha nei sa We- man we- pha te We go to Malachi 3 verse 10 directly. malaki alien thum aneu som na pai ni It says they bring all the tithes into the storehouse so that they may be food in my house and test me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. hitenga ila shin to pet ithei sai mare ka biekina an om thei na ding ina soma khat akimin hong pai pi un ke hong zet un
van tung kong khak te hongin no te ading in na hoi tampi kong piak na namuding u hi. Actually, if we study a lot, study more about this treasure, Hi nei sa to ke sai There hoi are- takina sinde ding hilang. there are so many things to share. I hop son ding kong hop son ding tampi om hi. There are so many things to learn, to do about to do for the treasure. Isin ding ai zong ina. I hop son ding ai zong ina. Hi When- nei sa kep zia tampi om hi. When God entrusted us with money Pasien ina sumle pai te ong piak tak chiang or ina. other kind of treasure, Ai kele na dang man parang piak tak think- chiang ina. try to think, how can I show love through this treasure that God has given me? Nangai sunun koira ni na pasien kai na lak thei ding ka hiam chi nakingai sunun. How can I show that I'm very thankful to God? I want to be grateful to what God has done for me. Pasien ni na kai tunga bang ong sem chi pen lak khenom loing chi na nakingai sun diun. God has already shown us how to do it. Pasien ni na ong Yeah. hir kin hi. Yeah, here, tithes, 10% of what you have, 10% of what you gain will be returned to me, the Lord says. Hitenga pasien ni na ong gen kini. So ma khat na nei sa khem pe panina so ma khat akimina ong pai piun chi na ong gen kini. Okay, we will talk more about treasure in the afternoon. Ni dak lam cheng na ewoi huna hi nei sa to ke sai gen be lai ding hiang. Let's go to the temple on the fifth one. Hitenga khasiang thau biakin pi to ke sai angana gen ding hiang. In 1 Corinthians 6, verse 19 to 20, it says, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have from God, and that you are not your own? For you have been bought with a price, therefore glorify God with your body. Hita Korin masa alian guk aneu som le kwa som ni nabang na chiam chile napum piu pasienin ahong piak note sunga ateng khasiang thawi biak in ahi lam tak theilong na hiu hiam note pumpi no mau nei sa hilowa pasiena ahi hi note pen pasienin ahong leisa na hi manun napum piu pasien min than na dingina na zangun So we have to take care of our body. toy manin na eten ipumpi kep siam ding ki sam hi You have to make sure that if possible, we always have this body healthy ipumpi ichidam sak den ding ki sam hi and holy, isian thau sak den dong ki sam so hi that the Holy Spirit, God Himself, can dwell in this temple. to banga isiang thau sak tak cheng ina kha siang thau jong isunga teng thei pan hi And with the health that we have, to chidam na ine ina tung ton ina how can we use this body to show love to our family? in kon pi te i na koiran ina lak thei ding hiam And with the strength that we have, ine than na tung ton ina how can we show love to everybody, including the work of God? pasien na sem na ai zong ina mi kem pe tunga koidan ina ichidam na tung ton ina i na lak thei ding hiam How can we help other people? midang te bang chidan ina hu thei ding hiam If we have come to the stage like that we are thinking of what to do with the body, this healthy body, to help other people, to show love to other people. Actually, we are good steward already. hi in nei chidam na tung ton ina midang te bang chidan ina hu thei ding ka hiam chi din mun itung le ei pen pasiani ong piak nei sa te akem siam te hi ta hi Territory. itanga ga Genesis 1 verse 26 says, Then God said, Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping things that creeps on the earth. to chiang ina pasienin eima limin eima ahong sunin mihing boni tuipi nga sa te tung huilak wa sa te tung ganhing te tung le leitunga abok wak te khem pe tunga uk na nei sakni
achi hi Each of us has been given territory. ai te khem pe wina uk na gam inei khini For humankind, this world is the territory of humankind. mi hing te ari na hi leitung pen ai gam ai uk na gam a hi But in our home, each home is the territory of us as family. in kwan pen ai te ari na zong i gam le i uk na aom na a hi pa hi This church also a territory of Seventh-day Adventists of Zomi here. hi biakin ma zong 7-day Adventist zomi khem pe i gam Through this territory in the family or in the church or in this world, how can we show gratitude to all people and especially to God? How can we show love to all people, including the non-Adventists? to bang ina in kwan sung hi tale i por pi sungai tale to bang a uk na gam ine na tung to ni na midang 7-day a hi nai lo te tunga koidan ina i na lak thei dinga koidan ina lungdam thei na lak thei ding hi yam If we will do something with our territory, and that something that we are doing is really showing love to other people and to God's people, and really showing gratitude for what God has given us, we are already a good steward. hi nan nei uk na te tung to ni na midang te tunga ai zong ina pasiani mi te tunga ai zong ina na i na ai ke na lungdam thei na na lak khit le nang pen pasiani nei sa ke mi mon hoi te na hi ta hi Let's go to tribe, tuina The 7. nam chi pai song ni the second last. atom na ni na hi ta hi 1 Timothy 5 verse 8 says, anyone who does not provide for their relatives, and especially for their own household, has denied the faith and is worse than an unbeliever. mi khat pe ina amel thei te ama adiak diak ina ama in kwan pi te bang ma hu lowa a hi le ama ina upna anei lo hiya to pen upna nei lo mi te sang ina su sezola hi In the fifth commandment of the 10 commandments, thukham na bat nga na a it says, honor your parents, father and mother. nanule na pa na za ta Father and mother are our family. inule ipai chi bat In in kwan other, pi te hi in other places in the Bible, it says that we have to respect the older people. We have to respect all the people around us, especially our family, our children. lai sin thau mun dang tia inule pai zong ai sang au zo te zong na mi kem pe za tak ding gen hi And especially in 1 Timothy 5 verse 8, it says, anyone who does not provide for their relatives, who does not care, who does not show love and gratitude to relatives and a tribe, okay, and here it says that person has denied the faith and is worse than an unbeliever. hitanga Timothy isunga again na a mi khat pewin amai mi pi te ai kele ama in kwan ma hu lowa ama i na te lak khelowa ama in lungdam na te alak khiat kele to paina up na nei lo mi hi a ama pen thu lo mi te sangena hoi lo zala hi china kitchen ta kenong gen hi As a good steward, we are to show love to our family. pasiani ne isake mi hoi te hi na hangena in kon pi te in nai lak ding ki sam hi Help them with what we have. inei sa te to amau te ihu ding ki sam If hi you have family back in Myanmar na in kon pi te ko gam lama om le zong and you have something good here in Malaysia, nang hitangan na hoi por khan na nei le remember them. na phok ding na Remember them in prayer, na thungen na phok ding china and remember them. If we can help, it can give something to them, give them. nan nei san na sum le pai te na khak thei a hi le zong khakin And if we do that, to bang ina na gam tat le we are good steward already. nang pen pasiani ne isakem mi hoi ta na hiu hi But if we don't want to do that, we don't want to remember our parents, our relatives, our family back home, wherever they may be, we are here said worse than unbeliever. ko gam lama om na in kon pi te na mel thei te
hu nom lo wa na it na lak khenom lo wa na hi le hi tenga lai sim thoi na ong gen na a thu lo mi te sangina hoi lo zo china ong gen hi. And if we are worse than unbeliever, that means we are not, even if we come to church every Sabbath, we are not ready for the second coming of Jesus. Na thu mi te sangina hoi lo zo che manina sabat simina biakin itun hangina Jesu ni ve na ong pai king na ring akiking na lo te hi hi. The last one, truth. Atom na thuman I will go directly to 2 Timothy 5 verse 15. Timote ni na alian ni anel som lenga na ipai ding hi. And it says here, be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Timote ni na alian ni anel som lenga na abang na chi hiam chi le pasien thuman aman takin hir in na nasep na a mai zum na thuak loin pasien pa tang na nanga theina dingin na siam topin han chiam in. What is the reason of learning about the truth and receiving and accepting the truth? What is the purpose? Thuman thu kana thuman thu nasan na ade na bang hiam. So that we can be saved, right? Tua hi le 18 jong When we believe the truth. tua thuman tung to ni na nai sem thei ding hi. Yeah, Jesus is the truth. Jesu pen thuman ni When we receive the truth, tua thuman ni san tak chang we ina have faith in truth. up nai na ya. And according to John 3 verse 16, whosoever believe, whosoever have faith in the truth in Jesus will not perish but have everlasting life. Zo hang alian thum anel som le guk na tung to na ama a mi te sinon lo ding ina nun tak ton tung na nga ding na chi. But when we have received the truth, we have received Christ in our life, Ai zong ina ate na to thuman inun tang na sang ina are we going to keep Christ for ourselves only? The truth for ourselves only? to isan Jesu to is in nei thuman pet ate ading bek ina kem ding No, hiam. no. To ring lo hi. We are going to share the truth. We are going to share Christ to our children, Ita te tunga to thuman pen to hong son ding our ha. spouse, I ang koi I pasal te tunga to our tribe, I minam te tunga to the people around us. We are to share them the truth. We are to share them Christ. ikim ipama tua Jesu le athuman pen hom son We are to be a worker who does not need to be ashamed, but will be proudly dividing the word of truth, dividing or sharing Christ to all people. mai zum hello ina pasiani pa tang na nga theina ding ina isiam to pa han chemina to thuman a hom son ding te hiang. God has entrusted us with so much blessing. All things are entrusted to us. Pasiani na ite pen thupa tampiong pia hi We have summarized it in 8 words. kamal giat to atomina ikigen kina. And when we are there, waiting for His coming, looking at the coming of Jesus. Jesu ni ve na ongkum suk ingang ni tak chiang ina And we will be judged. ite thung ki khen dinga And Ellen G. White says from Desire of Ages, page 239, she says, Ellen G. White Elijah khang ton long dei lai mai zani la som thum na kona our standing before God depends not upon the amount of light we have received, but upon the use we make of what we have. Jesu ni ve na ong pai kik tak chiang ina ite ina khowak bangza nga chi zolo ina ite ina bangza zanga bangza bor khowak bangza bor kia chi to kisai zo hi If I ask you why you become Seventh-day Adventist, to le ken khat ong dong leng bahang ina Seventh-day Adventist song na hiam if we Google how many religion in the world, gogera en sin na leitunga por pi bangza hiam china zong sin leng Google will give you
about yeah, 4,000 โดนนาเป็น religion, big religion, เบียงหน้าเบกเบกตูลีวาอมดิงฮี and one of the religion is Christianity. ตัวลักะขัดเป็นปัสเซียนเอาแต่เฮีย And then we Google again. ตัวคิดว่าเจงินะตัวคริสเตียนลักปนินะจงแค่กี่แกล้ง This one Christianity. How many kinds of Christian in the world? เลยตรงอ่ะคริสเตียนนำบังสาวเมียมจีน่าจงหลายแล้ว And Google will give you about 43,000 kind of Christian in the world. คริสเตียนเบกเบกสุงอาจงตูส้มลีเลตูทุมปอลปีนำอมหลายฮี But for so many Christian, but we choose to be Seventh Adventist. Why? ตัวซาอัตัมปอลปีหลักปนินะบะฮางินะ no Seventh Adventist แต่ในฮิวยาม Because we are convinced that Seventh Adventist has the most truth. ไอเตอินะ Seventh Adventist เป็นทุมานเป็นที่จีน่าองคิเทสักฮี Has the greatest light. Greatest light. อาวากเป็นขวากอันนี้แต่จงฮี More light than other religion, other Christian. ปอลปีดังเข้มเปียวสังเงินะจงอะขวากอุตานจอฮี One question that to test this, yeah. โดนนาขันองดงหนิงมั้ง You just question how many of these about 43,000 Christian worshiping on Sabbath. ตูส้มลีเลตูทุมอาอมคริสเตียนเตลนำเตลักปานินะ Almost all of the 43,000 gone, drop. ปอลปีบังใจนะซาบัดนีเบียเฮียมจิเลอากิกันตักเจงินะตูส้มลีเลตูทุมเด็กตักเป็นซาบัดนีเบโลฮี Because they are worshiping on Sundays. บางเฮียมจิเลอามาวแต่เป็นซันเดย์นี่นะเบียกัน Wow, นะเน Seventh ฮี Adventist. I'm Seventh Adventist. I'm still standing in the truth. เกย์เซเว่นเดย์แอดเวนติสกะเฮียทุมานะจิตักตักินอดิงกะฮี And then we ask again, ตัวนองดองกิ่งนิ่ง how many of the left the churches that left worshiping on Sabbath don't eat pork? ซาบันนีเบเวเวนับปีนะซาบันนีอเบียจงปอลปีดังปอลขดมตัวฮิเวเวนับปีนะบังจะปอลปีนะ บอกสันเนโลเฮียม A few more fell out, but Seventh Adventist is still in the truth. ปอลปีดังปอลขัดเป็นเกลียวเลยนะ And เซ we เว่น are เดย์ so แอดเวนติส proud. แต่เป็นนัดดิ่งละฮี And we are so proud. We are อังตันหวยก็สมามาฮี we are the church of the biggest, the most light. ไอเดเป็นเขาวากอัตังสักพม่ามาปอลปีสงยมเป็นอังตันหวย But ก็สมามาฮี remember, during the judgment day, our standing before God depends not upon the amount of light we have received. ไอเดเป็นตัวเขาวากมามีเตเฮียตัวปอลปีอมคาเฮียไอจงอินะนับพอกดิ่งว่านิต้มนิตักเจงอินะเจสุนนิเวนะองตุนตักเจงอินะนั่งอีฮีนาเป็นนั่งเขาวากบังจะในจีฮิโซโลวินะนั่งเขาวากบังจะงาจีฮิโซโลวินะนั่งเขาวากบังจะต่างสักจีฮิโซดิ่งฮี But upon the use we make of what we have, นั่งนั่นในสาเขาวากบังจะต่างสักจีเป็นทุกที่มาฮี how did we use the things that God has entrusted us? ปัสเซียนินะนั่งองเปียกนาทุพาเตนั่งคอยดานินะจังนะฮีเฮีย How did we use our time? นั่งนาหุนบังจิสัตนะฮีเฮีย How did we use our talent? นั่งนาเสียมนาเตบังจิสัต How did we use the testimony? นั่งนั่งอะเตจิเตคอยดานินะจังนะฮีเฮีย How did we use our temple? นั่งฮิ Our ข้าเสียง body. ตัวเบียกอินปีเป็นคอยดานินะจังนะฮีเฮีย How did we use our treasure, our richness? นั่งอีเฮานานั่งอีเนสาเตคอยดานินะจังนะฮีเฮีย How did we use our territory? นั่งอีอุกนานั่งอีพาวเตคอยดานินะจังนะฮีเฮีย How did we use our family? ในอินกวนเนเลคอยดานินะจังนะฮีเฮีย How did we treat the truth that has given to us? นังองค์กิเปียทุมานเป็นกอยดานินะจังนะฮิยาม Our standing before God เจซูนี่เวนังไปกิจอามามาอิดินตักเจงนะ depends not upon the amount of light we have received, นังขวักบังจะงะจิฮิโลวะ but upon the use we make of what we have been entrusted by God.
นังองค์กิเปียขวากเป็นนังกอยด้านนั้นจังกอยด้านนั้นต่างสักจิฮิจดิงฮี So I want all of us to be good steward. ตัวมันนี่นะตัวนี้นะเวกปิวนะปัสเซนีในสักเกมเสียมห้อยแต่กองซอกสักหน่อย Whatever in life, let us use all of them to show gratitude to God. อินุนต่างนะบางองเปียงซงปัสเซนีองเปียกทุพาแต่อามาตรงลงดำเกาเทียอามาอินนะอลักกิมเทจดิ่งนังลามินี And use all of them to show love to our God. นั่นไอ้สักเข้มเปียวปัสเซอินนาลักเขนังนะจังหุ่น And to show love to our fellow brothers and sisters. ฮิตงะคงอิดอุเลนาวนุเลปาเตนะตัวนั่นไอ้สาวอินนาเตนขันเลยขันกัมปีเบกตัวเลยนะนกำตันนาตันนักกิลังสักุน Thank you so much. God bless all of us. Amen. นาเวกปูนะลงดำมาไม่เต้าปานะทุพาองไปกิมตาเฮนดำไม่เละ Alright, thank you, Pastor. Thank you so much, Pastor, sharing for a very, very important message today. God bless you. ตัวราชพลนี่นะบางเป้าตรงป่าเป้าเรื่องไอ้วัยรุ่นของเทรนเซ่ของอังกฤษเขาเลยแต่ลุงดำมาหังไม่แต่ตัวนี้สักทุมันผ่าแต่หางนี่นะนักพิทักษ์นะลุงดำหังอีบิลลังคัดปานีนะสายนะอีบิลลังคัดปานีนะผู้สวกแต่ฮิโลนะไม่แต่อินุนต่างนะแต่อิจัดเทปาดีให้เจนะตัวแต่เป็นทุพิมามาฮีจิที่หอมสอนป่าพังตัวนี้ปีเทมขันหุ่นสนาเตะสักสังนางในนี้นะสบัสกูลสุมปีเป็นเก็บขัดเชียร์ต้องเบียกปัชนีนะไม่ละมาตั้มพีเปียเขโรดิ้งนะเซมนาบอนาหัวนาเจนาจนนาไว้นาเตะมาไปดาวไปโลจินาเตยังไปสุกตาเห็นไมเคิลตัวบางหุ่นหุ่นในดิ่งเตะปุลักนางในหนิงหุ่นอุกงเสพสักดิ่งนะป้าจินขมังฮิดิ่งแล้วมากลายเป็นป้าดูลุนมุงคุกดินทุ่งเงินนางมากลายสักดิ่งนะป้าสตาทางลุนมุงสุมพิหันทนนาเชียจำส่วนมังฮิดิงตัวปากำมัลโตขานวางนางในดิ่งนะเชียทางเชียนหางจิดานินะหุ่นเตะหมายกาละจิดำนูดำตะกินะอาจังกิมเทเจียดีนะมีมากิมขัดเจียดอีเวียกปัชเนนะจิดำนาลูดำนาเตยังไปสุกตาเห็นตัวนะหุ่นเตะตบนาละ ZBC จะทุ่มและซ้อมนี่แหละครับสักขิดเชียงนะหุ่นในป่าเชียป่ามาต่อไม่ได้หุ่นจอดลงน้ำโกนาในแรงนี่เราเป็นตัวปามีพนาในขอบนี้
Dear Heavenly Father, Và tungam ko te pao. we thank you so much for the time that you have given us this morning until this afternoon. Tu jing sanga ki panina ni tak dong hun nuam tak nong piak manina kalungod dam hi. Thank you for bringing us to this place. Tu ni na hibangina nong kai khop manina lungdam ung. We have sung songs to praise you, Lord. Tu ni na lapol khat to namina kong patua. We have also learned from your word, from the Bible, from the Sabbath school. To bek tham lo in Sabbath school panay zong nang ma thu panina zong na thu kasino hi. And we have learned also about stewardship during a divine service. Tu ni na divine service sung ina ni sakep siam na thu te kasino hi. Lord, whatever we have learned here, To pa o hi kasin na kem pe upan na. we pray that you bless all of them. Tu ni ang pai tate kem pe thu pang piak sak ta May in. all of the program, all the lessons that we have learned here has brought us closer to you. Tu ni na kasin thu kem pe ina nang ma to kinai na tung sak ta in. And we also, through the lesson that we have this morning and this afternoon, we are preparing ourselves for second coming. Tu ni na ko te ki thoi na tu jing sangai zong na ni tak pan na nang ma kianga ong payu hi. And being a good steward is a way to be prepared for your second coming. Ko te nang ma kianga ni sakep siam tate hi na. Thank you for the Kung payo. congregation here, Lord. Tu ni na hita kaung pai kem na tate kem pe tunga lungdam I ka pray ko. that you'll bless the congregation here. Mi pite to pa naman thu pang piak sak ta in. Bless our leaders, starting with Pastor Daniel. Tu ni na amakai te Pastor Daniel pana kipanina makai kem pe zong thu pang piak sak And ta may the in. congregation here continue to live in you. Mi pite amakai na te zong to pan ung zom sakin la. Continue to be good steward. Mau te kem pe ni sakep siam tate ung suak sak ta in. Be prepared for your second coming. Nang ma di ve na nung payan na ding na akiging na tate ung suak sakin. And also preparing families, preparing other people for your second coming as well. Amaw in kuan bek tham lo na midang te ading ina akigin te na ding na ahu na tate ung suak sakin. We are about to end this program this afternoon. Tuni na kahunte tunita ka manding kayu a. We pray for your blessing as well as your forgiveness for the things that we have done imperfectly. Tuni na nang makianga kahunte kong ap ka sep khilte au malezong mai sakin. And after this, after resting, we are going to have another session in the afternoon. We pray that you will be, we will bless and continue to be with us. Hi hun kamanu chiang ina hundang khata zong zom lai ding hi ung topa nang man na thupa te tong zomin. Thank you for hearing this prayer. We ask this prayer in Jesus' name. Kathungen na te ong za na mona lungdam ong Jesu min to kong ngenu hi. Amen. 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 Halegoy
ตอมเวจิกเฮปินาโตนั่นน่ะได้สักลายเววโมตอมเวจิกนั่นน่ะได้สักลายปะวะละเฮปินาโตสุนัดาดิลุงดำกูนังในสักเดือสังบอยนูเจสุมินโตเจียงนิโมเฮปินาโตตอมเวได้ลายปังเนียเบียกเปียงนาแต่มันคิดจะน่ะสุนันนี่จังขอมดีงะขังนาหุ่นจน่ะเสตายจังกิกเดียงสังบอยนูเจสุมินโตเจียงหังเอได้นายเฮียกวยเฮปินาโตลุงดำกูนังในปักดิงทุงเงินนี่อินาเลเฮปินาโตกริมาคันุนตานาเตองจึงเกมกงเบียกูปาปัสเซียนจิงหุนซุนหุนเตเบียกเปียงนานวมจิตักเลโตปาโอนังไม่นังไม่มินตุกอลซอนาเตนงอาสักขิดจางอินตุยนาตักษาอาดิงอันเตนิดิงฮิอุงนังมาขสยังทุนังมาkaอินเฮียนเตกันเนกนาเตวัวคุมปีตักษาโตกิเลมอินเนเขลดอนเขลนาเตอมโลอินจิดำรุดำทันนาเตอาดิงอินกันเนเทนาดินทุพาองเปียอินองเซปองบอลสักโตปานาตาเตทรงทุพังเปียกสักเกลาโตปาอามาเตอีอากิมนาโตนาเตเข้มเปียวนังเมนโตดำนาเตโตปังไลสักตาอินลุงดำกิปากตะกินนงเปียกสานเตกันนิคอมดิวฮีกงเบียกูปาปัสยาโน ลุงดำไอเล่ตัวนักขังโนแต่อันหอมสักเจเจนะสักตะการนิคอมนี่โม